dak karbilo chali asong atiri KSA hemlo nel tum media kote tumhan kachopha patupon labangso kachopha lo nel tum jasmet pet bangke alam thipi bangke nel tum kedamtang patumi hajong different government college students union society election along kachapati dun bangpu bangpi tum nil tumahin pen kasapor dun pen nil tum bang kripli pathudun lo kasi bangso bang kripli pen nil tum bang kre isi bangke haipon lo kasi bangkri si tum amen la palo ke cepacini rom lo apa yang si bangke el tum long presiden apos la bangke kehai bangke klar rong pipi vice president apos long bangke sar chesong tokbi general secretary long bangke sadi ingti assistant general secretary songjalin kropi athletics secretary selibon ingti Minor Game Secretary Serdihun Teron P. Editor of College Magazine and Literary Secretary Lilika Romphar P. Debating and Symposia Inghon Tisopi. Boys Common Room Secretary Sarkanthir Teron. Girls Common Room Secretary Rupmoti Teran P. Lapen Social Service Secretary Junti Kiling P. Niltum jasmet bangke long thom long bangke ununde dalo long thom long bangke apangsi bangke major games secretary apos long alang li niltum bangke thudun bangke kehai prodip kru asonsi music and cultural long niltum bang kepat thudun putot ununde dalo amen bangke risha omparpi lapen gymnasium secretary apos aphan ke thudun eltom lo anondo tero amang thomtum unede lo puapit tame niltum ban thudunji pu na chuningri pen nang pu tumba dolo ta kadowe phan ke pilabun ede pot krip liver pot bang krip li phansi niltum select ponchono ani oi tum ta dolo puapit tame niltum lo chalia song hin pen alang litum handa chuningri ba la pulo alang litum da ning oi bang aveden ning athema bang krip lian chot pina pot si meltum alang litum han sisteme puthot chunuri bang ke hemisi vet ap pina pot hemisi amni datum puthot hemlong kechewang thuji phansi chunuri lo ning oi epin pe lapen jasame pet bang ke difu government college students union society election lo nang cerap nang citu dun dak di government college students lo chalia sumar atum anaphan nil tumahin pen akero pajir lo lason si belek kape khai atum pen same il tumhan koson ma nang cerap nang citu dun halat tum aphan same nil tum karbilo chalia song hin pen same alang li tumhan akero pajir lo asi jasme pet bangke pini press meet kehang ma lam chot niltum apor niltum apor ki pithui bang non kimi elected members somhanse apor pi lase on behalf of them nil DGC SUS president lare rom pp penle puthot kebat lamthei bang ajupon thonona ladak media persons tum ans taminanga chitong dunapot and lapen puthot kachuru thuji labang kita nilitum aphan ardina ki pidun da karbilo charli asong along ki claim abang phi ka doka we an especially thanks to Sir Mirjeng Kro also Sir Budhotera Sir Bali inti lapen kadoka we do ulang ladak nang charap tun ana phansitami kachuru nang pajir iglo alang litum han an ardina ki pipot apen puthot arni gangsam kardom stami kado kawe aphan an stami pajirlo kardom nili men labangke sami klar edong pipi nili non charlie bom labangke TDC 5th semester geography department ahin pen nili po amen labangke Carly tang Rajan Rongpi nili pai amen labangke Swadhini Kropi
la pen nili boha la bangke difu phong langso la sinon nili tum along patumi head ke do DGC SUS general elections akilig long sitame nili sitame chepati dun ining ke hang do ajok nili chepati dun lo nili chepati dun arpu la bangke president la si nili chepati dun pen pinang an nili thek an ke nili tame chibor ilo la pen ada karbilo charlie asong along ki klem abang phu abang phitum ans tami nili tum han RD nang ki pido nili tum han ang ke thana ki mung kosonsi munit atum pen kachathan chimung kosonsi nili tum voters atum han chipa minang ji kosonsi voters atum aphan tum han vote nang pa pi phan itum aphan kosonsi kido ki thak nang ji kado ka be ni tum han ang ke than pe nili tum sitame thek the pin ben sitame improve Japan improve bomb si hindi dun tami cipahay dun lo lasi nili sitami president arpu bang cipahay iglong penining sampik an lo ate nili han lo dag difu government college along second president tami ke cholong lapen ke so arlo pen ke chengsi a president sidak tami ke cholong abang philo lasi nining sam olo nili mo sitami karbi akhaya tuma phans tami isi historic bang ke set tekang lo la sinining sam olo la so puthak tami la pen ke nili non la so arpu ke long pen ke nili jung ke mang pon ason tami do mo api nili law 1 year a term ke long along kupisi difu government college of harman ki claim ji la pen ke kupi kosonsi nili kemang ke doma nili na chathan ikpo lasi kicheng si nili kimang pon labang ke students atum han ke matha pon athe non difu government college long langdam lo pate students ke increase ola asi students ka increase ajoine students tum class idame student arling do o ajoine teacher tum le explanations hai than ajat puchitame karjudunong o e hai situations tame theklong ajoine student numta absent o titilo class dun chitame aphi do dam hu po thang tar judunong lile po class dam ta board at ti la hai situations theklong o joini si pinang an tumke class hai tami dun aning hang he po absent de ti asi la hai scenario ni pinang an observe pen chini pen nili kimang pon la bangki smart class aphan kachesong pg asi la smart class nili non hai etlo apot si nili non kicheng si nili kachesong nun gang tung la bangki smart class kang puji aphan apen puthot nili langdam lo bute difu government college along ke students tum capseni o ke students de leke chok che gali adak teachers tum chitame isia role do ke chok che labang ke irregular of classes lapen ke hala teacher aphai bang ke kom itum difu government college long langdam lo bute teacher aphai ke kom ik piklang itum kapre a college pen pangbardam lo te lasi la college along teacher dum ki kom ajoini sitami si sumara phan kacharli long katora ki do ang thek klang do kokiti lasi teacher tuma phan sitami nili jongsi nili non hai elo apod lasi second step nili kimang pon labangki increasing of teachers upon sitami ni bor ibon po lasi laso buthak bulote nili kachingki kachathan memorandum hai sitami bidam nangji kehai sir tulamrong hang an phansitame nili so aputhak bangke pali igji athe nidum karbi osumar tum penang an tumke kacharli aning ke hang atum do sitame laan kacharli awar sai ke kom joini si no awar sai ka ve joini si penang an tume charli thekhe deti lasi difu government college isi mesen a college ladak difu long do lasi li karbi asumar atum ladak kacharli environment pa mission lo polote tum akhelo chitamil andam nangilo ili karbi long along ri long chitame kacharli a platform mang ke mission ko la pen third nili ning ke hang pon ke do labang ke college ki ban hum ajoini pinang an ke heno lahai chitame nili observe pon lo nili chitame geography department pen la sinili aside na nitum department na chilang lo polote lang class do bom exam do bom huta lang bung sak bonang se set la si lahai ka theklong pen ining chereng no do la pen fan lahai stami ka charting tik pen an ke ban lahai joini lo la pen ke hostel ta ban ik pik lo itum non jungjung lang dam lo bulote waisong boys hostel la bang ke Serdihun girls hostel lahai lang dam lo bulote
ban pik ason lo rasinja bang ke pining bang chilong thulok pining hostel ki mi long pon lo chitame hala dakta atheng nu light side chitame avipin la pen ke waisong boys hostel long dam lo bulote avipin ason lo ke ban o ason lo college hostel buke chingnit lepin lo lasi la alangli tum han chitame lada isi safe hem lo la pen ki isi ka charli aso martum ki do hem lo bulote aning the alang li tum tami aning theklung pen se donang ji lasi laso aputhak chitame nili stand chen ikpo nili high elo por la third kimang ke la banglo college la pen ke college along la department high repairing la pen renovations aputhak la pen hostel aputhak la pen puthot nili non lang damlo pulote crime against women chitame non ke dopik lo itum chilang dam te karbi anglong long ke penang an crimes ke do lo lasi dak difu government college long chitame penang an so arlo tum ka charli abang ke do ipik lasi alangli tum han chitame awareness la hai chitame ni japon lin po la pen ke alangli tum han chitame ke do ke thak kacheri nang lahai hin stame nilitum thek an re an ke atwar our size stame ripi po alang litum han ke than ki mung thek ji atum han stame tum ripi pen nitum awareness program lahai stame bipi po apen ki puthot itum lang damte drug abusive stame increase olo itum long ke itum aristo non ijang atum ke laso hin stame chihung dun ikolo lasi chilang dam lo pate college environment long stame nani ajat ki chothap ki chopru kang thok pru lahai chitami theklong ulo lapen ki students tum chitami students a uniform han che respect pe pin pen hot pen thegolong long uniform pen chitami alang litum unwanted things lahai chitami use o lasi nili non president arpu ki cholong pen ke nili lahai phan chitami strict action entry lapen nili college a campus long chitami students a pharman ki nut alidar PC kiman lo lasi nili la short term dutik ke nili angno la pen ke nili alo nili jongsi la high information skillong lo bote ni strict action NC NG phansi ni tame arpu chen po la pen ke un an ki ni students angbong si inut bahai ni bang thom aphan nili personally volunteers aphan ni arpu pidet po alangli tum jongsi nili long kumane amen pen kumane informations nangli lopote la bangke principal long stame ni directly pon ikdeji pen strict actions to so pharman ki ni PNG phanstame ni chesongji lasi la pen last nili puang tung ke nili ke inut a leader ake thenai arpu amai phu kiman lo lasi nili la amai phi kiman lo lasi nili ki puang tung ke la lo nili ki do ki thak la bangke transparently si ka do ka we a secretary ben stame doji athe alangli tumpen students of harman ki claim kang tung ladak aning hang kaprek secretary dorep kumani ke games ahin kumani ke music ahin kumani ke social service ahin kaprek ahin dorep ase alangli tuma phansi tame nili ke si akling si asonsi kiman lo lasi alangli tumhan pima college of harman kachapadu ki claim kang tung long stame ni katora ke pidundelo lapen alangli tum pima kimang college of harman long ke nili tame arjabdun thipo pusi nili lam thepilo lansi nili kimang lapen college of harman along ani RD ki pidunji alam theke nanche paklang iklo kardom 623 Highlight lo. Tapi bukti setiap lo nanti nih ngor prime so kuliah. Pas step. Alabang ke nili memory dam sa methon nampo nitum penangan issues itum non itum union badi ang non kicho mi a union badi ang bong sidami amithang tum college long kupi environment sik thegam long kupi akisung kupi selang tum akihino ke thegdam long ang pen kupi salang litum changes lapen a development lapen kupi ahin salang tum RD ki bichila hai alam nitum chithan chimung et sinitum isi a list che bonai lo la solis ke bonai la bangke nilitum aning hangtin asikdak fort nitum long do ko anma dak a secretary do rep an ladak ni tum ke hai pon secretary do rep an tum si amithang aning ke hang alam hai nan chathan alang litum ke mang alam nan chathan la pen college long a problem chathan tum chimung si list bonai lo asila so list ba nilitum memory dam submit hon dam po la itum long KSA kachari abang
abangku sar tuliram long hanglong sitami nitum pothai dam po alang lihan pitum pilo pulote alang li tum han sitami tum request po nitum college aparmana kelang pi phal athe difu government college ki isi karbi anglong along charlie arisumar akorjang ala karbi anglong asumar tum phan ki isi important na college ason lo lasi lapen ke ladak difu government college long la high environment mission lo bulote penang an ke thek kere ili karbi ariso lapen animso tum sami dopik lasi difu government college long paching thur ke kinang sot lo lapen ke laso opportunity ke ni long stame bang verbi ji lapen ili tum dak dolong tame bang verbi ji lasi ke bang opportunity ke long hoke ni tum ta pamis melo athe ni tum ta nili stame dak fifth semester ano dak first degree first sem menang didun ben penang ana problems nitum face nang lo matidi asila haya problems ki face ajoini si non nitum mang ke opportunity ki long bang ke pamis melo ki me asai ki deng je phan ke Sekarang ki non ke sekarang काम से हिस्ट्री को सॉल्व करके फर्स्ट टाइम वो पे हम बंदो है स्मार्ट क्लास नहीं करके उसमें labang ke permen kita tidak tidak smart bangke slow learner तो मतलब कि मत है ना lang तो smart extra smart class kangpuji alam pudamlote 4 years degree courses lapen 3 years degree courses ke gache prek doko 3 years degree courses long itum lang damlo pulote lake itum exam pinang lapen percentage based on lasonsi honors ka prang ke enlong chotiti so joini si selections langpo honors ki dun long ke 25 to 20 to 25 student chotiti so joini si pinang an students tumke kithek o tumke honors long lokpo la tumke class itame dolong meka ti teacher rum da emen ikur nang chini iliphan contact number iliphan class tam this the menang call kri mane si teacher pen students among isi bonding misen asondo communication sitame mi asondo lasi 3 years degree courses ta bang genon man ke pajut ikok sinon ke 4 years degree courses sinon akimi charlie na sitame our side long lo mati di lasla 4 years degree courses abang itumlang damlo pulote non ke si a classroom long si students ke 100 up diti 100 up titi ajoini si non ma ki pinang an tumkila problems o titilo smart class kangpuji la aphan nili do on we ana class la pen ke students ingbai jai pu phan bang kalilo la bang ke la hall along a class room the o tum no ma ke smart class bang ke nang veklo athe students si 100 up titi 150 115 la an titi la anang bong ke komane ke arnibang ke tum stame aprang kang ni dunji aphan ke apor district e athe arnibang ke tum ta methang han trust un eje ni tum ke pini ke fast bench ini loing penap tingi loing arnibang tingi loing pu athe mentu ne ki tum transportation na problem ke der do kokji komane ke komane ke so that ajoni let doji komane ke family problems hai tame ke let hai to kokji lasi lahai hot ke thek o asumar pusita me hot pen ke aphingi nang kok doji lasa aphingi nang kok lopulote karjulong awar sai haya videji nane kachini awar sai kachin nongji teacher men kachin ki nongji awar sai ta videta thekji lasi hai aphan bote smart class along bote non son microphone introduction of microphone hai sitame bang po microphone non sitame adhek long ke do sitame teacher tumta use ye lapen work tame kam ta pipi smart microphone hai sitame lasi lahai long sitame non mangke introduce tang asong lo puete sitame non mangke alang tum rdpp college tum rdpp se ene classroom lo arrive kok ason si dolo lasi non nili arpu talong lo pot la so hin da rdp pon po lapen teachers tum sitame pa use vek nang po non ki teachers tum use mang vek ene si bikok cha lasi non nili arpu long lo pot nili bangki la so ahin sitame rdp project la whole long students to pick a class long class ke thana bang ke la bang ke smart class type lo la microphone hai ke use nang po projectors hai stame do a department adha department hai long do la sil hai tame use that la si non mang ke la hai tame use nang po increasing of teachers at the cover lecturer one la so reply bang ni si pirong pom la ni tuma dimana ni dingulo
vacancies non ong pingan la lata aho abana anom sa ting pen si teachers ke duchot mati abana post kon ma do tame no anda ola permanent fill up ela vacancies do una parlo te non jasmet pet bank ke ladak before government college long ke contractual si pipon bom asi nil tuma la core demand non ha pengali KSA core demand la ke before government college long prabjin pen permanent teachers abang ke appoint serang na po vacancies on full na po la pen si nil tuma aphai bang tame pabatuna la athema students bang non nang pap pikan lo students intake bang and all join si teachers aphai bang ta nil tum na la support bang ke nil tum ke dam ta ho same dispul long tame nil tum chingwai dam lo tame pinya ni anta nil tum la so positive results long le la not only that nil tum la departments si tame kavedo di government college long khlak so ke hang bom ta nil tum claim bomก็มีคนสมัยอัปโปสมัยนั้นก็first aim มาเดนี่ที่มังนำที่ because เนี่ย general secretary ที่พิทูดินละบางเดลาละนี่ลิสต์เนี่ยอินุอาริสนี่ลิสต์เนี่ยอินุอาริสมาดาก็เดี๋ยว government college ของ charge เป็นเองสิบางนะเป็นเองสิบางนะสิทำไมเนี่ยลิสต์เนี่ย hostel สิดูบอมเนาะเนี่ยลิขิตดำดูที่ hostel ลงดูกงสิทำไมละ hostel ลงนี่เลย room ลงมาสิทำไมละ hostel ลงที่ดูหุ่นลิขิตดำละก็พิมาหลังน้ำลับเนาะเจ้าหลังนั่งนี่ปลอดที่อาร์วีจังเตะ room ลงอันดาก็ fan ดาเว้fan ได้ available สักเว้เอาก็พุทธgarden ละ virus ให้ได้เห็นโนรับลงนั่นแกเอาคนเอา hostel มาสิเก็บบ้านเนาะละสิละให้จิลังน้ำเอฟซีนี่ลิตาละโซอาร์พูบังกิทูดูมาเจลิ hostel ทันสมัยนี่จิลังกันจีแล้วก็อุนอันเกนี่ลิสต์ไม่ละโซone year term ละน้องเคลมกันใน hostel ละพันแล้วก็พุทธดูที่ลังลิตรน้องcollege น้องสมัย medical sub center ดูสมัยดักงดูไว้ให้ available ละเว้หลังนั้นเอฟเตละสินี่ลิตามาทันล้อเจละโซsub centers ดูก็สมัยดูไว้ให้อาวิปินแล้วก็ดูla medical long gitu apne tumhan da ave ajat ahormuna milasi la so available si fancy la so sub centers long duai hai pa available si hansi ni da bo inam la ago nurse si dame appoint po athe kitek duai sai medicine sai knowledge ki do tumsi la bang claim da gitu unjoi da la so sub centers long mon la si ni da thor matha pen thoru no la high claim la high hour sai chuklem dun pen ini sami nongnam sami college mo la so term jut sami mo la college apan no college apan claim an ye claim kan ni pu se anin kan bang ta face nang lo lastly ke KSA tumpen handle du nang ko ti admission hot ba tami this is not a permanent solution kali like a temporary solution cho athema ne tum che song pen ba chong check che bohong pen another seats pen juntu allotted college one allot seats kwan ma do hala pen bang phokep ba ke ong nai bang kurisi pan extra period pu fit setame like temporary solution cho asi permanent solution aphan bang la pulo mo pen tame da angtan ke dam mana position kabe asumar tum aphan ladak chali pu pol ladak long nil tum lo a department da kom he anthropology chali intung busame anthropology ave there a department ave ason se kapre a departments ave da si jong si eletum la department in pulo blon te khola ke chali gang tum tame angtan ba chali daun e tum tame khala da ba intake aba students intake ba pu da son si non jasme pet bang ke eltum college bang kenang sot tipik lang karbiang lo college a phai bang itum bang non bang papat nang po non jasme pet bang ke arjugar jul long bom lo thek dun long lo ayam ke kim bom lo pu stame ko men tu tong ke pat chunji ne khala bang ta big question lang because the full government college ninge teachers nitum long le pador ge mo hola
college a kimi ben teacher ta bang ka si long lang ma department ko si long lang ma khala bang so big question that dos tame in ke the dolo la si la bang ke major issues pina pot nil tum ke noranda permanent solution le nam pinu pu dai ta la si pu bom lo chu ke dam tang chiklo John Thom lo play prang tame nil tum charter of demands pa je dam to karbiang lo don mas council pan kami pini ni anma ke nil tum so reply mang long lela la si non judgment pat nil tum kula support follow up to pan mang nil tum bori pon ko ladak related to education and youth empowerment ladak nil tum charter of demands ke lancho la so ni apa sih relate non basi nil tum charter of demands please asih related education related মানে kita tentang course kami pinning kan itu mengenai pinning kan CUT so kita itu menangin maximum student itu karbiang mengenai kecari nanti papi ya join ini CUT kalau exam tu kami kepala kami itu kita pass mengenai kami pinning mengenai apa itu kami mengenai itu CUT kepala itu kami admission long kami next bang langsung nama beda teh pass back nanti setelah sopo kan nanti itu mengenai kami exam center kami setelah sopo kan nanti pen kita tentang apa yang ini pun la support already move on la so alama ke nitum education minister men samen nitum already chimai tang lama asi center bank ke dak nang bi bhan walang kita lam chak nang si pidun to tame kwan dong non fruitful ini la ke mu ke bang yani bang si chini ko